We welcome you come Aka Jesus TV, number one YouTube channel for ogbonge news and confirmed tori. Please subscribe to our YouTube channel and follow us on Facebook and Instagram at Aka Jesus TV and Twitter at Aka Jesus 4. Hello, ladies and gentlemen. Good day and welcome again to Aka Jesus TV. This na the only YouTube channel wey be say we dey give una latest updates on wetin dey happen for inside Nigeria, Africa, and across the world. The one wey we get here today be say Federal High Court don strike out Honourable Omorege Eyame's case against Governor Godwin Obaseki. Alright, before I give una the full tori, I want this medium to say very big thank you to everyone wey don subscribe to my YouTube channel. Say God Almighty go bless una. While those wey be say never subscribe, I dey beg una too, because God Almighty too go bless una. Now the news in detail. The case be dey for Federal High Court for inside Rivers State. That is the case dey against the governor of Rivers State wey don defect to the People Democratic Party, PDP. According to tori, they say the governor no suppose to contest for the primary. But when the matter dey go, as the problem dey go on for inside the court, the people, the candidates, they come come outside say they wan settle the case outside the courts. After they talk and everything, the judge, that is the justice of the Federal High Court, the judge of the Federal High Court, come adjourn the case to 12:30 p.m. Now they don get a final hearing, and the judge don conclude the case. And the case wey they conclude be say, they don agree to ensure say everything go well among themselves. The primary dey come up on the 25th of June, 2020. That is this month, 2 days from today. And as a result of that, the Federal High Court, after they don agree finish, don strike out Honourable Omorege Eyame's case against Governor Godwin Obaseki. In other words, the governor of Edo State get free and legal ground to contest for the PDP primary. And if he emerge as the flag bearer of the People Democratic Party for inside Edo State, na he go represent the party to drag for him seat again for the second time as the Edo State governor. And with this little tori wey I don give una, I dey say a big congratulations to Governor Obaseki as he take win the first court case since he defect to the People Democratic Party, PDP. All right, guys, na the little update wey I get to give una, na I don give una so. Una no forget to subscribe to my YouTube channel and also press notification bell. Thanks. God bless una. Una do.